Harya izuba rivyukira he rikarara he? Izuba ku busanzwe rizanana muri Tanzania, iyo rurirara naho ni muri Kongo, birazwi. Hello guys, ni sawa bameze neza. Je ni bukebuke ndiko ndanyagirwa kubera ndebiri hama ku kuntu hirabura abasha je ngana ubwira kabiri tugenda. Bite? Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa, turashima. Ni sawa. Ni sawa. Witwa nde? Nitwa Willy Dusabe. Twa Claudine. Nitwa Freri. Nitwa Clement Robert Gateretse. Bayita koca. Ah, uramaze kumva ibintu bavuga vy'ubwira kabiri? None ubwira kabiri bisigura ikaba ari iki? Ngo izuba kwezi bariko biragwana. Yuko ari izuba n'ukwezi bica bigwane. None biba bariko bigwanira iki? Sinzi ico bipfa kabisa. Okay. Kira kabiri ni igihe usanga ukwezi kwagiye imbere kugafuka izuba mu masangira yo ku murango, ugatuma taboneka. Ubwira kabiri je mpora numva umenga ngo biba ari rencontre ngo y'izuba ngo n'ukwezi. Ibi vy'ubwira kabiri bafite gute mu gifaransa? Aho rero aho. Kubera urabona je rimwe na rimwe sinize kwezi. Nariga hanyuma haciye nk'imyaka 4 ngaheba gasubirayo bikagenda uko nyene. God have mercy upon us. N'intara mvukamwo, n'intara ivuga ikirundi cishi. Kunyica. Eclipse solaire umenga. Nice. Sinzi. Nkako ndashobora kuba ndakazi mugabo. Byo ntwara igihe kugira ndakamenye kweli. Wili hagati y'izuba n'ukwezi wewe twari cari catanguye kubaho. Ndibaza nkika hoba hatanguye nk'izuba. Pardon? Ikire n'izuba sinzi ko byaremewe rimwe. Je na Bibiliya si keshi ndayisoma ngo ndakubesha. Jesus is Lord. Ukwezi. Kubera ko ukwezi kutaje izuba n'iryaka. Je muga ivyo bintu ntavyo ntahuye n'ukuri. Sha je nibaza ko ryoba ari izuba kweli. Urazi impamvu? Urabona izuba riza hakiri kare. Mugabo ukwezi nako haraca n'ukwezi kose kutaraza. Harya izuba rivyukira he rikarara he? Izuba ku busanzwe rizanana muri Tanzania, iyo rurirara naho ni muri Kongo, birazwi. Kuva muri west ukajyama muri est. Ana nk'ubu ngaha turi Bujumbura siko mu buseruko urabona rizanye hehe? Nsa ndaribona hari. Nivyo? Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Peace out. Peace out. Peace out. Peace out. Ibi ni ibikindimo. Ngira mvuge iki? Ngira mvuge. Hello guys, ni sawa hama.